Halo Ama Daka. Halo, Ina Bote, akhigu sambua tu. Ya'ahowu ga. Ya'ahowu khi. Hana ba Ina Bote? Yanewi ga atenga hadia ia, motaya hegu gito ba Jule. Lau khi, hewisa? Hadia ö'ila hania zanagö? Hadia mo terekam CCTV ira ba? Le'e wi ga, mege me no mani ragu-ragu do. Tohare Ina Budu ba imane hana ndege. Uŵa'ö motaya hegu gito wi Ina Budu. Lau ba Ina Bote, ha iŵa'ö khö Ina Budu si teköröti sobi. Imane wo ga möi ila niha meowi, möi i'ohe sete afi-afi, ba so hala-halania kome. Hana hewisa makasumu ba Ina Bote? Ötudu do ba. Tenga le ga'a ha fa'ahono dödögu wa'u hape'e. Boromi iŵa'ö Ina Budu. Hewisa khö Ina Budu da'ö wa khi? Fabohu ila Ama Budu mate cakuti abono wokito ya'i. Fama babari pa. Hewisa sale ba hezo manö ihalo henia gite balo hafia tu ba danö. Hadia zi lö u'ila, hezo manö ihalö sabi lalala khönia gitö. Ae Ina Budu da'a ifa io ita bawe dao-dao.